Malawi Brief. Mwaswera bwanji omvera. Pali kukana pakati pa mabungwe ena komanso ma MP pa nkhani ya thumba la chitukuko limene likutchedwa CDF. Poyamba thumbali limene kaliyendetsedwe ndi makhansala, koma ma MP afuna adusise bilu imene ikuwaloleza iwo kuyendesa thumbali. Comrade Lydon Mangochi walankhulapo pa nkhaniyi. Tamvetsera. Malawi muno tikamati tikuvotera MP kapena president amakhala atatiuza za chitukuko chimene apange kapena chimene anapanga. Lero mukubwera malamulo amabungwe kuti mufuna muyende pa nsewu maka ino a HRDC kunena kuti anthu akutumani kuti ndalama za CDF aphungu asamazikhuze asakhale maovasiya pamene ku parliament iwowo ndi amene amakalongosora za chitukuko cha ndalama za CDF-zo. Lero mukuti ayi anthu akutumani ndani? Inu a HRDC makhuluku, inu anthu a MCP inu munali kuti nthawi yonseyi mmene anthu amadandaula tikuona mavuto mdziko muno. Lero mukunena zinthu zoti mwawombanitse mitu anthu pakati pa makhansala ndi ma MP. Makhansala ambiriwa ndi ali mbuli awo. Makhansala ambiri amachoka kuli mbuli, sadziwa kwenikweni za mbulantaya kuti zikuyenda bwanji. Musasokoneze anthu kuti makhansala azigula shahidi kuti 2030 ma MP ambiri alipo panowa azagwe. Izizi nchifukwa chake Bakiri anathesa za makhansala ankakana zibwana ngati zimenezi. Inu ya HRDC mphamvu mwazitenga kuti mnalephera kupanga control, kulephera kwa utsogoleri wa Chakwera. Lero mwamba kubukabuka apa chifukwa kuti pampando pali statesman Professor Arthur Peter Mutharika. Pempho langa ndili kwa inu ma MP, musalolere zimene zizi ntchito mmagwira ndithu. Kuno ku Malawi singati ku America, kuno singati ku UK, kuonena kuti munthu akamayankhula amangonena za security. Kuno timafuna za mabridges, timafuna za misewu tama location izo. Inuyo ma MP muzigwira. Awa makhansala awa akhala kupanga mtuzu takhala tikuona ma confusion pakati pa makhansala ndi ma MP. Kumanga chitu MP akubwera khansala umakaja shahidi kuchambula. Inu muli ku parliament iwo akuchambula zithunzi, enda manga chipatala, enda manga ujeni shelter ya Magadiani. Ndiye inu HRDC mukubwera kuti musokoneze mitu pakati pa makhansala ndi ma MP. Andi ama office ama councils ayenera kukondwera kuti izizi zichitike chifukwa makhansala ambiri amachoka kulimbuli kumidzi. Limbuli mudzi wamene ndikutanthauzira umbuli achulukawa makhansala. Mukupanga malamulo ku parliament mukufuna anthu ophunzira kwambiri. Lero nkhani ya CDF simukufuna ophunzirawo, mukufuna kuwayika pambali. HRDC mupitenso ku sukulu. Inu ntchito yanu ndikusokoneza. Posachedwa apa ndikupangirani mademo bungwe la HRDC lichosedwa mukaundula wa dziko lino wa mabungwe. Chifukwa zimene akuchita ndikufuna kubweretsa ma confusion pakati pathu. Aphungu ngati mukufuna UMP 2030 musalolere za usiru zimene akufuna kupanga HRDC. Ine ndili nanu ngati Comrade Lydon Mangochi. Kumbuyo kukuli Boni Kalindo, the DC, Comrade Tanyiwa, ndiye na hotelo. Awa HRDC awa samaoneka nthawi yokapidwa anthu zikwanja. Manya akaonsa amapanga Chakwera samaoneka. Lero aona kuti pali President Mutharika akufuna abwera ndi mpishupishu. Tiapasa mpishupishu ndi ifeyo iwowa. Aphungu chitukuko chokapempha inu
azikaje shaini makansala zosateka zimene zozo zosateka kuli bwino mabiro ameneyo kwachitakayi hold on chifukwa ndisi bwana zimene akupanga HRDC akufuna akugwetseni inu ma MP chifukwa chani president amakatsakulira chitukuko choti ntchito sikumuyenera koma samayankhula chakwera amatenga convoy magalimoto 50 ukapereka mabagi 200 zibwana